Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi washabihi ajmain wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi 'ulumihi wa bikum fid dharain amin. Faslun alladhi yalzamu fihi niyyatul imamati arba'un al-jum'atu wal mu'adatu wal manzuratu jama'atan wal mutaqaddimatu fil matar. Qala al-musannif, faslun ini bab hanyar, sambungan daripada pembahasan yang lalu tentang masalah sholat, masih tentang masalah sholat. Nah, pembahasan yang lalu itu adalah hal-hal yang membatalkan sholat. Nah, semalam ada sedikit kita bahas tentang orang yang niat untuk memutuskan sembahyang, mampihi sembahyang, itu batal. Lalu niat yang menggantungkan bila hujan ampi sembahyang, bebatal sembahyang. Nah, itu juga termasuk pembatal sholat. Atau ragu-ragu taruskah atau kada. Niat batal sembahyang ini adalah yang memang niat hendak membatalkan gitu. Kada yang karena yang liur pikiran ngasih to kemari, ya kamu batal lah. Nah, itu belum, itu ngarannya was-was lain masuk. Jadi memang niat hendak membatalkan gitu. Mun yang kasih to kemari aja pikiran masih belum sampai ke itu. Mulai rumah bakurina, siap-siap tolak sembahyang ngelanggar, sampai dilanggar dibatalkan ada sembahyang jangan toh ada mungkin karena kada hal yang maulah tak batal. Lain namunnya turun mulai rumah dadayan diandak di luar hari maram. Nah, itu ada potensi yang membatalkan apa nih? Ta'liqun niyah. Bilanya hujan batal sembahyang, ada kemungkinan. Itu kayak itu. Makanya secara umum apabila ada urusan yang belum selesai ditentukan dulu sebelum sembahyang, supaya sembahyang kada terpikir yang macam-macam. Itu tentang membatal sembahyang yang terakhir semalam. Lalu selanjutnya ini adalah faslun alladzi yalzamu fi niyatul imamah arba'un. Ada 4 macam yang wajib niat imam. Jadi sembahyang berjamaah itu ada 2 sisi al-imamah dan makmumah, sisi yang imam dan makmum. Ya, karena jamaah itu terdiri dari imam dan makmum. Nah, ternyata niat berjamaah itu hukumnya kada wajib. Maksudnya apa kada wajib? Maksudnya adalah imam itu berniat jadi imam kada wajib, kecuali 4 macam ini aja. Selain yang 4 macam, imamnya nih kada berniat jadi imam, kada masalah, kada mempengaruhi jamaah. Nah, cuma kalau makmum hendak berjamaah wajib diandaki niat makmum atau niat berjamaah supaya dapat pahala jamaah. Adapun imam kada perlu. Ya, bagaimana maksudnya? Nah, ini faslun alladzi yalzamu fi niyatul imam arba'un. Jadi ada 4 macam yang wajib niat jadi imam. Yang pertama Jumatu, sembahyang Jumat. Sembahyang Jumat, sholatul Jumati itu wajibah faridah ala kulli zakarin, wajib bagi setiap laki-laki. Sembahyang Jumat wajibnya tuh kayak apa? Bukan sekadar wajib digawe, tapi wajib berjamaah. Nah, bilanya kada kayak itu bang, belum wajib Jumat. Misalnya kayak apa? Kayak orang berdua tulak ke hutan. Kebetulan di hutan ini sampai hari Jumat. Wajiblah sembahyang Jumat. Ya tetap wajib, tapi kawalah menggawe, ya kada awak atau. Karena syaratnya kada terpenuhi. Bapak kayak apa? Ya tetap wajib sembahyang zuhur. Tapi sembahyang Jumat kada kau digawe. Karena apa? Syaratnya kada cukup. Sembahyang Jumat itu wajibnya digawe berjamaah.
Nah, karena ini berjamaah dan hukumnya wajib berjamaahnya, maka si imam wajib niat jadi imam. Bang yang sembahyang lain bang, sembahyang 5 waktu wajib lah, kada wajib. Jadi misalnya kayak ini nah, sembahyang biasa kita 5 waktu, imamnya kada berniat imaman lillahi ta'ala, dalam hati kada berniat jadi imam, sahlah jamaahnya, sah. Makmumnya dapat pahala lah, iya dapat pahala. Imamnya bisa kada dapat pahala berjamaah karena kada niat berjamaah. Cuma jamaahnya sah. Itu. Ini yang sembahyang yang waktu biasa. Sembahyang Jumat bang, nah sembahyang Jumat itu wajib bagi imam mandak niat jadi imam. Jadi amun ada rancak orang sudah tuntung jamaah, ada hanyar datang hendak umpat berjamaah, tapi kada digawilnya sah aja. Langsung umpat ya Allah Akbar. Paling ruginya karena di muka ini kada tahunya jadi imam, kada kedengaran suaranya karena mengira masih sorangan. Cuma amun kada dipadahi tetap salah di belakang, tetap sah, tetap dapat pahala. Nah kayak itu. Ini yang masalah niat imam. Jadi nyaman aja. Jadi siapa anak dompate ada masalah. Yang ada menyambat jadi imam ada apa-apa. Bahkan imamnya itu lagi biasa sudah tuntung sembayangan bang. Hanyar datang ada orang pindah sembahyang diumpati sah. Asal sembahyangnya itu setipe, yang ada setipe itu kayak apa? Kayak sembahyang jenazah. Nah, itu kada lain tipenya. Tapi bilanya sembahyang yang biasa walaupun beda jenis, sunat lawan wajib kada masalah, itu masih dianggap setipe. Bahkan misalnya imamnya sembahyang zuhur, makmumnya sembahyang asar, itu sah aja juga. Karena secara bentuk sama bertekad. Yang lain bang, lain bentuk, imamnya sembahyang subuh, makmumnya sembahyang isya, kayak apakahnya? Sah. Nah, sah aja. Ini biasanya ulama tuh kayak itu merumuskan aja bang. Walaupun kejadian asal kada mungkin bang. Cuma kayak itu. Jadi untuk ini niat berjamaah ini simple aja. Imamnya kada berniat jadi imam, sah aja. Asal kada sembahyang Jumat. Sembahyang Jumat nih pasti dah sudah siap dah. Imamnya sudah siap, kada mungkin kada tahu. Jumat ini pasti bersengaja dah. Nah, annal ladzi yajibu 'alal imami niyatul imamah mal ihram bihi minas shalawat arbaun. Al-Jumat yang pertama Jumat. Lalu yang kedua al-mu'adatu, sembahyang mengulang. Nah, sembahyang mengulang ini kayak apa gerang? Jadi sembahyang mengulang itu ada 2 macam. Yang pertama al-maktubatul muaddatu, sembahyang wajib yang diulang. Lalu yang kedua awin nafilah allati tusannu fiha al-jamaah, atau sembahyang sunat yang disuruh berjamaah. Kayak apa gerang? Pertama sembahyang wajib. Langgar sini misalnya. Ngobrol berajan 10 menit biasanya zuhur asar bang. Ada 2 orangnya sembahyangnya sorangan. Tontong salam, saya datang mbak 4 orang 4 bersinggah. Nah, nang 4 nih hendak sembahyang zuhur. Kayak apa? Disunahkan berjamaah ulang, disunahkan mengulang sembahyang. Karena apa? Karena ada dapat bisi jamaah. Sudah. Nah, apa ngarannya nih? Dan waktu mau ulang tadi wajib niat berjamaah. Jadi makmum itu pasti. Bila yang siden jadi imam wajib niat jadi imam. Kenapa? Karena inya mau ulang itu tujuannya apa? Supaya dapat pahala jamaah. Pas mau ulang ada berniat berjamaah, rugi 2 kali, rugi dong. Kayak itu maksudnya itu kenapa jadi
maksud wajib itu lain wajib membatalkan jamaah ada, cuma supaya dapat pahala jamaah tuh. Nah ini yang juhur tadi, ulangilah kasusnya. Misalnya ajan juhur sini nomor 10 menit kadidenan datang sembahyang juhur berdahulu, tuntung sembahyang juhur 3 menit kemudian ada orang datang berempat hendak berjamaah. Nah disunahkan mau ulang, kada wajib pada disunahkan. Yang sudah tuntung berjuhur tadi mau ulang, disunahkan supaya apa, dapat pahala jamaah. Ketika mau ulang kebetulan jadi imam, nah itu wajibnya niat jadi imam supaya dapat pahala jamaah. Kalau jadi makmum bang, ya jelas wajib, makin wajib niat jadi makmum gitu supaya dapat pahala. Kasusnya kayak itu, tuh mau ulang. Atau kasus lain, misalnya sudah tuntung sembahyangan, bahkan sembahyang asar kata, tuntung sembahyang asar, ada orang datang seorangan, hendak mencari jamaah kada ada lagi. Lalu ada sidin nih betakon, nah apa ikam tuh jar, ulun hanya datang mangai, kada ada kawan jamaah, nah ayo aku kawani. Padahal sidin tadi sudah tuntung sembahyang asar berjamaah, tapi hendak mengawani supaya dapat pahala pulang, bolehlah, boleh. Itu mengawani ngarannya. Sembahyangnya bang kayak apa niatnya kayak biasa juga, sembahyang asar berjamaah saja, aku sembahyang fardu asar berjamaah mengikuti imam, jadi makmum ke imam itu saja. Karena memang dalam hadis itu pernah kejadian ada sahabat hanya datang, ujar Nabi siapa anak bersedekah. Nah maksudnya bersedekah pahala supaya yang tadi dapat pahala jamaah, itu kasusnya. Nah ini jarang kejadian, cuma itu anak menambahi pahala, sembahyangnya wajib tapi mau ulangi. Itu yang pertama, sembahyang wajib. Atau sembahyang sunat yang disuruh berjamaah. Misalnya apa? Sembahyang hari raya. Nah, sembahyang hari raya. Sembahyang apa lagi? Tarawih. Sembahyang apa lagi? Gerhana. Sembahyang apa lagi? Istisqa. Nah, kayak itu. Jenis-jenis sembahyang yang disunahkan untuk berjamaah. Misalnya tarawih. Sudah tarawih dah sorangan di rumah. Soalnya hanya aja dilanggar bubunyi. Ya aneh bang. Kada penglah kainin kan. Ada beberapa tempat yang tarawih itu di 10 malam terakhir digawe pas subuh. Parak sahur. Sembahyang tarawihnya itu parak sahur. Ada yang kayak itu beberapa tempat. Misalnya yang ini sudah sembahyang tarawih sorangan di rumah, soalnya pas tamu tarawih ini pulang, kayak apa? Disunahkan sembahyang tarawih pulang karena munting apa? Jamaahnya. Nah, allatani tuf'alan fi waqtil ada saniyan jamaatan li raja'i tsawab. Nah, cuma sembahyang maulang ini catatannya adalah masih di dalam waktu. Jadi sembahyang zuhur sorangan di awal waktu, anggap jam 1 kurang lah. Oh ini jam 1 kurang. Mau ulangnya berjamaah jam 3. Nah itu masih dalam waktu. Ada orang hanya berjamaah nak sembayangan tapi sudah lewat waktunya. Nah itu kada lain. Yang ini ngaran sembayang muadah mau ulang ini adalah masih di dalam waktunya. Itu dua dah. Lalu yang ketiga yang wajib niat berjamaah adalah sembahyang nazar. Jadi inya itu bernazar untuk sembahyang berjamaah. Nah itu wajib. Nah falau tarakaha fiha lam tasihha salatuhu. Jadi bilanya sembahyang yang Jumat muadah itu kada apa ngarannya nih diniat takkan berjamaah kada sah illal manzurah, kecuali sembahyang nazar. Sembahyang nazar itu ya bergerang fainatan aqidu furada wa ya'sam. Jadi orang ini bernazar kaina benazar nakuna
pokoknya sembahyang subuh berjamaah nazarnya kayak itu. Sekalinya pas subuh kada berjamaah, entah tertinggal kah entah melandau, lalu sembahyang subuh sorangan. Kayak apa nasib sembahyang subuhnya tadi? Nasib sembahyang subuhnya tadi nang sorangan tadi ya kan malam benazar hendak sembahyang subuh berjamaah, sakanya terlambat atau melandau kah ya apa, lalu sembahyang subuh masih di dalam waktu bang, kayak apa sembahyang subuhnya sah, maka benazar berjamaah kada tetap sah tapi berdosa. Karena apa? Karena kada menggawi nazar. Nah, wala tajibu niyatul imamati fi ma siwa hadzal arba. Jadi selain 4 sembahyang ini, Jumat, sembahyang mengulang, benazar, lawan sembahyang al-mutaqaddimu fil matar. Ini kada wajib tapi tetap disuruh supaya apa? Li husuli fadilatul jamaah, supaya dapat pahala berjamaah. Nah, wal mutaqaddimu fil matar tuh kayak ini nah. Ini bisa kada tegawi bang kita. Bahkan seumur hidup bisa kada tegawi. Jadi dalam fikih itu ada ngarannya sembahyang menjamak karena hujan. Rumusnya tuh kayak ini bang, membahari itulah masjid itu jauh, jalanan tuh licak. Jadi membuliki itu ngalih kayak itu. Amun wah ini hukum fikihnya ini ada Jepang. Cuma menggawi ini agak sulit bang karena orang banyak ada paham, jarang membahas ini. Jadi kayak ini nah, sembahyang menjamak karena hujan tuh. Ini kita sembahyang maghrib, Allahu Akbar, hendak sembahyang maghrib, hujan hari, tak kumpul dah di langgar atau di masjid. Allah, salahnya hujan, mungkin pas kamat hujan abad. Nah, itu kawa menjamak isya selajur karena hujan. Lalu kayak apa? Jadi tuntung sembahyang maghrib langsung menjamak sembahyang isya. Ini menjamak lain mengkosor lah. Jadi sembahyang isyanya tetap 4. Tuntung 4 tadi sembahyang isya. Nah ada sembahyang isya lagi karena kita kan maghrib misalnya kita sembahyang jam 7 langsung sambung isya. Nah jam 8 ada lagi be isya. Itu belanya hujan. Nah ini yang wal mutaqaddimu fil matar. Ini mutaqaddimah itu maksudnya yang maghrib lawan isyanya tuh wajib berjamaah. Nah wajib niat berjamaah. Ini ngalih bang kasusnya, kecuali di daerah atau langgar yang berdatan tahu hukumnya ini. Karena ini ngalih tegawe ya tuh. Hujan kita ya, maksudnya uzur hujan itu nah. Kita hujan bepayung kau aja gitu. Jadi hujan udah turunnya ke langgar. Itu bener ya. Cuma ada hukumnya, memang ada hukumnya kayak itu. Yang bilanya hujan itu kalau menjamak. Memang ada hadisnya kayak itu. Cuma salah tahu hujan nih. Kalau soalnya bilanya dipraktekkan, bilanya orang ada tahu ngalih gitu. Soalnya ini banyak yang ada tahu. Menjamak ini sebujurannya pembahasannya luas. Kalau rancak di mazhab Syafi'i itu adalah karena safar, perjalanan. Nah, di mazhab lain itu, bahkan di mazhab Syafi'i sendiri, menjamak ini banyak situasinya. Termasuk dalam mazhab Syafi'i ada ngarannya jamak qasir. Nah, yang rancak kita itu adalah jamak tawil yang 2 parsakh. 2 parsakh itu yang 80 km itu 2 parsakh, atau 2 marhalah 2 parsakh. Itu boleh menjamak. Mengqasar boleh juga. Nah, tapi dalam mazhab Syafi'i ini ada namanya jamak qasir, artinya menjamak sembahyang tapi jaraknya kada seitu, harus sampai 80 km. Misalnya kayak mulai sini ke Plehari. Nah, itu ada. Boleh lah tuh digawe, sebujurannya boleh. Cuma banyak orang ada tahu. Nah, bila nyak menggawi nang ini, ada masalah. Cuma pastikan ketika menggawi kawan dihigani tahu juga. Jadi anak menggawi jelasakan dulu itu.
bilanya di Banjarnya ulun kada memakai bang, karena apa? Pertama jaraknya parak, lalu kadang alih juga gitu, lawan orang masih banyak kada paham lagi. Nah tapi bilanya di daerah Jakarta bisa tegawe nih. Jadi mulai Jakarta tuh kan ada sebujurnya ada 6 kota. Ada Jakarta Pusat, Selatan, Utara, Barat, Timur. Tambah sebuting Kabupaten Kepulauan Seribu. Cuma Kepulauan Seribu ini terpisah. Terpisah jadi berkapal dulu Kepulauan Seribu nih. Nah yang 5 ini misalnya dari Jakarta Selatan. Dari Jakarta Selatan sampai ke Tanah Abang nang ada orang jualan baju tuh nah. Itu kurang lebih jaraknya 14 pal. Kayak Banjar ke Gambut. Ini Banjarmasin pal 1 kata ke Gambut. 14 pal kan. Cuma bilanya jam bulikan basar tuh nah. Itu bisa 2 jam setengah. 2 jam setengah. Di Jakarta itu maghrib itu jam 6-an. Bilanya bulik kantor jam setengah 6 pakai motor. Orang Jakarta ini kenapa lah? Ini bilanya di rumah tuh ada motor dipakainya. Kita tuh kayak inilah. Misalnya kita begawi parak nih. Di rumah tuh ada Avanza sebuting, Fortuner sebuting, Sokopi sebuting. Nang parak pasti Sokopi dipilih supaya nyaman parak. Di Jakarta tuh ada. Ini bilanya Fortuner ada, Avanza ada, Sokopi ada. Nang parak Fortuner dipilih. Nggak juga. Ya kayak itu jadi mulah Jakarta tuh lakas macet. Nah itu. Lawan lah amunya melihat di video lah ulun karena hidup di Jakarta jadi melihat setengah pal tuh berjejer motor isinya supir aja sih kung. Jadi kan hibah-hibah bener juga makanya ada kewajiban 3 in 1. Jadi di jalan tol kayak Sudirman itu wajib isinya 3 ikung. Makanya ada joki yang umpat jadi penumpang. Ya udah kita kan di degawian itu. Nah Jakarta ada nang itu. Nah yang macet kayak ini tuh tetap pakai dah menjamak kosir tadi. Karena kada koma apa-apa. Di pinggir jalan bang mestinya sembahyang. Itulah anehnya Jakarta. Di Jakarta itu ada ngarannya Jalan Rasuna Said. Rasuna Said itu Jakarta Selatan. Itu termasuk daerah elit, daerah perkantoran. Namun kayak di Banjarmasin tuh Jalan Lambung Mangkurat. Cuma bilanya di situ kita maghrib azan ada ngaran. Karena apa? Masjid pinggir jalan kadeda. Ini masjid itu kayak bermasuk ke dalam. Amun kayak pian tuh kayak lewat di Handil Bakti. Nah, Handil Bakti itu masjid pinggir jalan sebuting ja Al Musallun. Sisanya masuk ke kompleks sedikit. Nah, Rasuna Said itu sepanjangan jalan Rasuna Said itu ada masjid pinggir jalan. Jadi bilanya mau mobil nih, mau motor nih. Wah, jan maghrib nih, anak bersinggah. Itu mau mutar bebelok masuk tuh nah tuh ngalih bener dah. Kawa masuk nah waktu itu yang bisa terpakai khusus di yang situasi gitu. Menuadah kita insyaallah azan maghrib di Gambut sembahyang di Pal 6 masih kawal lagi. Masih itu sah saja. Nih supaya tahu. Itu yang menjamak. Termasuk menjamak ini biasanya orang garing. Ini terpakai orang garing. Terpakai itu. Ngalih benar. Nah to kawa. Cuma pasti akan bilanya orang garing ini menjamak nang tukang tunggu nang keluarga dijelaskan dulu kan bos ini kawan bilanya ada yang kada tahu mengaras nah ada sah karena alih kasihan nang garing bingung kayak pokok sembayang sih itu yang masalah menjamak. Tapi ada juga ulama yang memadahkan jamak suri itu kayak ini kayak mirip-mirip menjamak tapi kada. Maksudnya kayak apa? Maksudnya tuh kayak ini menggawe sembahyang zuhur parak asar. Jadi wudu sekali aja. Misalnya kita asar tuh ini jam 3 jam 4 kurang seperempat. Jadi sembahyang zuhurnya tuh jam setengah 4. Jadi tuntung sembahyang zuhur kata-kata kada lawas ajan asar. Jadi langsung ibarat wudu tuh sekali aja. Nah, sama kayak sembahyang maghrib lawan isya. Sembahyang maghribnya apa? Paparak isya. Supaya sekali aja. Nih ini ngarannya jamak sore. Kada perlu rumus, yang penting menggawinya parak habis waktu di waktu pertama. Ada juga kayak ini caranya. Jadi tergantung. Nah, ini yang menjamak tadi lah. Jadi ada 4 macam yang wajib
berjamaah atau niat berjamaah. Sembahyang Jumat, sembahyang maulang, sembahyang yang dinazarkan lawan sembahyang menjamak waktu hujan. Jamaknya ini khusus jamak takdim. Jadi bilanya hujannya itu maghrib, nah menggawi isanya waktu maghrib pengaruhnya jamak takdim. Lalu yang berikutnya faslun syurutul qudwati ahada asyar al makna anna syurut allati tushtaratu li sihhati qudwatil ma'mumi bil imam ahada asyar. Lalu yang selanjutnya syarat berjamaah itu ada 11 macam. Maksudnya syarat makmum itu mengikuti imam sehingga jamaahnya itu sah ada 11 macam. Apa aja 11 macam ini? Insyaallah ini di pertemuan berikutnya. Subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.